Abakunzi ba Radio Break FM, reka nongere ndabahe ikaze mu kiganiro Good Morning. Ndabibutsa yuko tugeze muri ca gice cacu ca What's WhatsApp Up Today. Today. Ndetse yuko iki gice muba mukirindiranye igishika, na cane cane yuko ari igice kitwigisha, tumenyeraho byinshi, tukayaga byinshi. Mbese wanashaka hari igihe mpora ntaha nanyuzwe, mwatumye nyugwa, kubera hari byinshi tudatahura co kimwe, muga y'uwundi muntu abigutahuje usanga ubitahuye. Reka rero ndabatumirire kuja kuri YouTube, Facebook za Black FM, aho wandika ngo Black Media, maze ugakurikirana ibiganiro byacu kuri kwamye. Ushobora no kubikurikirana ikibiriraho, ushobora no kutwakora kuri 65 609 609, na cane cane tugaca tukwakira, ukanarungika n'ubutumwa kuri izo nimero nyene. Trésor, reka rero tuze ku kiyago cacu ca WhatsApp Today, ikiyago nyezina atubaza ati: mbega itandukaniro ririhe hagati y'umugore n'umukobwa ku bwawe? Ku bwanje? Ku Ku bwawe. bwanje nemeza yuko hagati y'umukobwa n'umugore, umugore ari ujya muntu amaze kuja ku mugabo. Ujya nubwo wowe ufise abana bangahe utari ku mugabo, ntubura umugore. Ntubura umugore. Ego, kubera yuko kenshi iyo ndiko navuga ibintu nk'ibi, mes amis, ndazi yuko nkunda gukoresha amajambo bimbi mudakunda gutahura bamwe bamwe, ariko uno munsi arume nagerageza, n'uno munsi ndamukonvenke. Abagira effort. Agire. Gira effort, déjà waje nabi. Sinaje nabi. Umuntu, like, umuntu umugore, ibi Bibiliya ivuga yuko umugore, donc kanaka n'umugore wa kanaka. Cane gose. Mu gihe ujya muntu yavyara iwabo, nta muntu aba ahari abereye umugore. Kandi tukaba tuzi no mu Kirundi ciza yuko umugore aba afise umucanje. Yego. Suko bimeze? Yego. Abarundi cyangwa abantu bakuze mushobora kumva ikintu two ndavuga cane. Umucanje. Gusumba umugore aba afise umucanje. Hama utakigira ince ni kuvuga yuko aba ari Umukobwa. None ince ni giki? Erega rero wabanje kuncanga. Ince. Umucanje. Ni ince, donc umucance. Umucance ni umuntu yaciye ince umugore, ni kuvuga ntakiri muzima uwo mukobwa. Baramuciye ince. Ince. Donc ateze ufise, ni kuvuga uba ufise Ubugore. Umucance. Ugiye mu Kirundi ca cane rero. None si cyo nyine ehe? Umucance ni uwagize uwaciye ni umugabo. Umucance n'umugabo. Ni umugabo yaciye ye ince umuntu kanaka. Cyane gose. Hama umuntu atagize ifise izo nce, ni kuvuga yuko afise umucance Umucance wiwe. Wiwe. Uwo muntu rero tugaca tumwita umuki? Umucance. Oya. Uwo muntu mukobwa yaciye aba ari bamwita umugore. None cyo kintu uracakiriko? Je na okay, aho Umugore wakoresha imviriza. Oya, nkoresheje Ikirundi. Ikirundi, ego. Nanjye ega nanjye nasubiye birabaho. Imana iravuga ngo niyo mpamvu umugabo azosiga se na nyina akagenda kubana n'umugore. Wiwe, uwo yaciye ince. Uwo yaciye ince. None ujya muntu atamucance afise, ntaba ari umugore, n'umugore wande? Uwo rero ni kuvuga yuko aba ari umukobwa akiri muzima atarabonana n'umugabo. Erega. Aba ari Bikira Mariya. Hariho akantu. Donc aba ari bikira. Bibiliya yo ntuzenya. Igifaransa cyo kibivuga neza: feye no fille mère. Turi mu Kirundi. Ega indimi Kuvuga amaze indimi kuba zirasovana. Amaze kuba fille mère, ni kuvuga yuko ni umumère, ni umuvyeyi. Aracyari umukobwa no, ega ntibisukura ko ari umukobwa, ntibikura ko ari umukobwa, ni umukobwa gusa yabyaye. None gusa yavyeyi yabaye umugore. Yego. Déjà ni umuvyeyi. Ni umuvyeyi mugabo yabyariye iwabo, uravyumva Donc neza? turafise abavyeyi batari abagore. Yego, hari abavyeyi batari abagore benshi, nibo benshi. Okay, reka rero dufate yuko jewe ngiye muri logique yawe, yuko umugore ari ufise ahaba nka Pascal atafise umugabo. Hama tugaca twumva yuko umugore nuba afise umucanje, niko Bibiliya tubwira, kuko kuva ko kera ntawagenda atara yaracitse ince, bagutera amabuye, bakwicisha amabuye. Sivyo? None uno munsi abagore abakobwa benshi bafise abacance batarava Batarava muhira kandi n'abaki. Abakobwa. N'abakobwa. Voilà. Babita bacanje. Zance barazifise none. Oya. Tubitwe abagore nabo rero. N'abagore kuko bafise abacanje. Kandi bataba ku mugabo. None rega kutaba ku mugabo no kumubako, ni kuvuga ngo arabaye umugore we, ego abaye mama mana, voilà. Donc ni kuvuga yuko uwo mukobwa atagifise ince, ni umugore kuko afise umucanje. Nta Nk'ubu Arumera. unye ni nk'uko twavuga yuko abakobwa b'Ibujumbura ati umwe wese agende ku mucance wiwe. Hari abahungu bosanga ari abacance b'abakobwa batanu. Hari n'abo hari n'abakobwa badafise abacance rero. Hari abakobwa badafise abacance ko bakiri bazima. No batakiri bazima, ahubwo nabo bacance ega umucance nujya Wewe bakwemera. Wumva utaki, oya, si ukwemera. Arumera. Siko bibiri bitubwira, kandi siko n'imigenzo y'Ikirundi bitubarira. Ivyo ni ivyo mwazanye kugira mushobore kwiyohereza génération z'ubu, kuko muriko mukora ivyo mutajejwe gukora. Arumera, niba jewe fise umuntu naciye izo nce, Ni kuvuga wowe uri umugabo imbere y'Imana, wowe uri umugabo urya mugore kuko Arumera. uri umucance wiwe. Umugabo. Nawe ushobora kuba wubatse atari n'ibyo uzi yuko wubatse. Wewe wenyine nta makuru ufise yuko ufise umugore. Eh? Eh. Yani like ico ari ikintu ashatse gusigura nuko none Imana ikimwe yavuga ngo agende kubana n'umugore wiwe. Nuvuga yuko ico gihe Uwo mugore ni muzima. Azoba kikiri muzima, voilà. Agiye rero kumubera umucance. Umucance. Mu gihe rero uwo mugabo izo nce uwo mukobwa yaziciriwe iwabo atigiriwe uwo Imana yanditse wa wundi yamucince niwe mugabo wiwe. Ntavyuzi. Ntabyo nzi gute? Arumera, ntavyuzi. Trésor! Arumera Ntabyo nzi. Wewe wiyorohereze gusa, ushobora kuba ufise abagore batatu atari ivyuzi. Ugira were nka wa wundi ngo uraza abana afise mw'isi y'impwemu. Trésor, ushobora kuba wewe atari amakuru ufise. Ndaguha inkuru. Wewe wa mugabo bon, ni nkuko twavuga yuko hariyo n'abagabo mu nzu bitwa yuko ari abagabo atari abacanje. Koma. Urubatse, ufise umugore, mugabo nturi umucance wiwe. N'umucance wiwe afise, uwo mugore afise uwundi mucance ku ruhande. Bashobora kugira abacance babiri. Oya, ntushobora kugira, kandi umuntu aba agira ince rimwe. None Arumera, arujya babana mu nzu n'uwo wundi wo ku ruhande, uwucince kenshi kadufate nkoreshe rino Nujya wo ku rivuga. ruhande. Oya, ntivyokunda. Oya, nivyo kunda gute? Trésor, vyumve. Eheraba umukobwa, ni kuvuga mu gihe atakiri muzima, aba afise N'umugore. umucanci. Aba ari umugore. Ni kuvuga wowe rero ukazogenda kugira mariage n'uwo wise umwigeme, mugabo jewe ndamwita umugore, ntuzobura umucance wiwe, uzobura umugabo wiwe, mugabo azoba afise umucance wiwe ku ruhande. Yamuciye ince mbere. Voilà, jewe niko ndavyumva. Nanje nemeza yuko kwitwa umugore, kugira witwe umugore, uba umaze kuronka umwana, ukaba uri no ku mugabo. Haba namba. Uba uri umugore wa Kuko kanaka. ushobora no kuba uri umugore ukaba uri mu rugo, hama ukarinda upfa utaronse umwana. Gusa uca witwa umugore. Uba uri umugore wa kanaka rega. Uba uri umugore wa kanaka. Yego. Kandi uba uri umucance w'umuntu. Sinzi yuko uba uri umucance w'uwo muba mwubakanye, mugabo icyo ngicyo cyo uba uri umucance w'uwo muntu. Iki niko ndashaka kuvuga. Kandi nta mukobwa arinda avyara adafise umucance, kuko ntuzovyara uri isugi. No. Voilà, donc ube uri muhira iwanyu cyangwa ube uri ku mugabo, uba ufise umucance. Umucance gusa ntibica bisigura ko uri umugore. Yarumera, shiramo logique. None uri Nawe. umuki? Shiramo Utari logique. umukobwa, uri umuki? Eka uba uri itandukaniro ry'umukobwa n'umugore n'iriya. Umukobwa afise ince. Yaravyaye. No, umukobwa yaravyaye, umugore yaravyaye. Uko iwawe siko ndavyumva. Jewe ariko ndavyumva Jewe rero. numva yuko umukobwa ni ubukobwa bwiwe, kuko Bucugaye. tuzi yuko umukobwa bivuye muri vuga Gukobwa. Gukwa. Kandi kera bagira bakwa umukobwa akiri muzima Muzima. kugira agende kurondera umuki, umucance. Arumera. Ahumera iki? Ahumera. Uno munsi none Ahumera. ibintu byarabaye nk'umunye. Ubu turi muri numérique, ivyo ni analogique. Bya numérique nivyo. Iyo ni Nshaka analogique. yuko tubivemo gato, tuje ku ruhande, tuje muri réalité kwa kuri twanka tuguma twirengagiza. Nk'ubu nyari umukobwa, nk'ubu nyemero de la ville yovuga ati abagore bose bagende kurondera abacance babo. Hari abagabo bokwisanga babaye. Intambara y'isi yocivuka mu gisagara ca Bujumbura, ico ndakizi. Intambara ya gatatu yocivuka kubera yuko arabogwana ati: "Uyu nije, si ni jewe." Ati: "Neko nanje yabaye uwa mbere yaziciye." Ateka nanje yari uyu wa mbere. Baca babigenza gute? On va partager, baca basanga, baca bagaba. Hari n'abahungu bofungwa. Hari Omve, abo kwisa ni benshi. Ati waba abantu bose batonze inyuma aba yawe. bose. Ni ukuvuga bakabatondeka imbere, ati umwe wese atonde inyuma yiwe, uwuzi wese yuko Kuva ngaha no kuri Top One, kuri Kotewe, kuri station. Hari n'abatwara umudari w'umwakaka Yego, kubera ico bajejwe gusa mu gisagara. Gucishe. Gufata umukasi Bacishe. bakamomora. Bacishe. Rero hera badakubwira ikintu kimwe. Ikintu gihari ni icyayi. Mumenye neza nuko tubiblaga tukabifata nk'ibisanzwe. Mugabo umukobwa n'urya aba agifise ubuzima bwiwe, akiri muzima. Hama umugore nawe nubu afise umucanci. Arumera aho naho rero reka Rero aho dukwiye tutahahuriza, tutanashobora no kuhahuriza. Reka N'umudije twumvirize. Turaza kumviriza, yani wowe wavuze yuko umukobwa ari urya agifise Ince. Ince like akiri Akiri muzima, muzima. atarabonana n'umuhungu. Ego Nanjye cane. navuze yuko ubu umukobwa, je uko ndavyemera kandi ndabizi. Apana ubu. Apana, ukuva umukobwa, uko ndavyemera, nuko umukobwa nujya muntu ataraja ku mugabo, akikiri iwabo, ataranavyara, kandi nubwo Tudasivye yuko ashobora kuba ari muhiri iwabo ataravyara, amaze gukorora inda zitatu, uca umwitande. Uwo yaravyara, uwo n'umugore. Umugabo ntavyo umenya, ni kuvuga woza kuguma umwita Oya, je umugore nujya muntu amaze kugira ubuzima, Ikindi atanga ku naco, kintu kanaka. Ashobora kuba ari muhiri iwabo akaba ariko afata pilule. Oya, pilule aho wafashe pilule ntuburavyara. Ntuburavyara, mugabo mbega uri kuzifata nkande? Pilule Ko zifata abubatse. Eraba bakubwira ngo ni uburyo bwo gutandukanya imvyaro. Hama wowe uracyari umukobwa, uri ku buryo bwo gutandukanya. Erega Uracyari umukobwa, hama uri ku buryo bwo gutandukanya kanya imvyaro. None uri umukobwa, uri umugore. Aho naco nakugira ko make gusa. Uca ugira ko Oya, reka bwire. Uriko wirinda kwinjira muri chambre y'abagore, ndacadefanda ca kintu cane. Oya. Uriko wirinda kwinjira mu cumba c'abagore, uri umukobwa uhagaze ku muryango, wanka kwinjira mu cumba c'abagore. Mugabo uramutse watwaye iyo nda ukayiyumvamwo, ni ubuzima bw'ikindi kiremwa kikurimwo, ukagikuramwo, sivyo? Ugakuramo ubwo buzima, ukabwonona, uwo muntu ukamwica. Kubera yuko harumera selon scientifique bavuga yuko umuntu hari inyandiko zivuga Aho yuko turacari ngaho twese. Yego, mbanze nakubwira, umuntu atangura kuba umuntu inyuma y'iminsi 14 yuko umuntu asamye. Cane Hari n'abavuga gose. yuko donc fécondation ikimara kuba, yabaye neza fécondation ikaba, umuntu aba atanguye kubaho. Cane gose. Rero Kuko ivyo byose umutima uba utera. Ubutera. Ugitangura gukora ivyo bintu rero, ukacukuramwo uwo muntu, ntukikira umukobwa. Très Wahonyejemo kugura mu cumba c'abagore. Wewe rero ugaca uvuga ati, ugashimikira ko ati umugore n'uwagize nte? Niwavyaye, n'uwononye ubuzima bw'uwundi muntu. Tukaba twibuka yuko hariyo n'abagore bashika mu mazu ntibavyare. Mbega ubwo bugore buca bubavako? Ubugore ntibubavako. Ahubwo navuze ko umugore arangwa n'ibintu bibiri. Dusubiye inyuma, dusubiye inyuma, nabivuze, arangwa n'uko umugore yaravyaye, akaba ataba iwabo, aba ku mugabo. Yaravyariye iwabo, ni umugore. Igifaransa navuze ko igifaransa kica kibivuga neza, ni Apana. Fille mère. Igifaransa, Ni umugore, Ikirundi. ni umukobwa yavyariye Ezo, iwabo. turi mu Kirundi vyo no musi nashimikiye ku karanga k'Abarundi n'imico y'Abarundi ya kuva na kera. Hama nca nshimikira no kuri Bibiliya. Nanjye nshashimikira kuri siyansi na Bibiliya. Wewe nawe uca ushimikira kuri siyansi Na Bibiliya. Na 2024 tugeze. Na Bibiliya. Oya. Bibiliya ivuga yuko zose ugasina bakagenda kubana n'urya mugore, akamubera umugore kubera babana, batabana si umugore. Cane gose. Hama uwo mugore tugaca dushika ahandi yuko tugaca dushika ahandi nyene muri Bibiliya. Uzana ingingo, nzana iyindi. Oya, Trésor, tugaca dushika ahandi yuko normalement alliance, iyo ahantu hose havuye amaraso, haba habaye iki? Igitambo. Voilà. Rero wewe bakagutanga donc ugatanga ibitambo nka bitanu. Donc wa mukobwa wamuciye Ince. Wabacinje ari bangahe? Batanu. Ni kuvuga contact y'abantu babiri. Bon, umukobwa, umugore n'umugabo, ni kuvuga iyo bashoboye kuba en contact, ni kuvuga bakaba umwe, sivyo? Ni kuvuga baba babaye umuntu umwe. None Trésor, wewe wa muhungu we, ukaba wagiye kuba en contact n'abakobwa batanu. Voilà. None aho wumva yuko abo bakobwa bose wewe waramwihaye? Abahungu ndabavugira mugabo. Oya, nanje reka mvuge ku ruhande rw'abakobwa. Wewe wa mukobwa we, waramwihaye uwo muhungu, hama cya gitambo cyaratanzwe. Ni iki kuri wewe? Ujya Umwe wemera ugatanga ico gitambo, kuko Bibiliya itubarira yuko ahantu hose havuye amaraso, ni kuvuga ni igitambo Igitambo, arumera. gitanzwe. Wewe rero, ni kuvuga wa mukobwa witanze igitambo, uwo muntu akubereye iki? Akubereye umucanje, ariko Jewe aho nahejeje. Umuhungu nanje ntaca mvuga Ako ati ka ariko. Umukobwa none, arumere, banza unyumvirize. Umukobwa nawe umuhungu nawe accident zirabaho. Kwanza kameze mpere kuri Accident kino. yiki? Uba wenyereye, ugaca usanga umuntu aryamye haryama akanyerera vyo. Oya, ugatanga ibita, hari igihe nayo amaraso atava, n'amaraso atava, ico si igitambo. Ntaba ari igitambo. Baciye mugabo aho baciye. Oya, aho onye urumva bafise umucanje. Ewi, uwo rero ntibamuguharurako. Oya, uwo uwo twamusivye. ntibamuguharira. Uwo twamusivye, ugize amahirwe mabi kwagwa rero ku batari bwazice, ukaca uzica babiri. Aho ni accident wagize, kuko Si wari accident. obligé kugira umwe. Si accident. Uzica umwe. N'Imana ivyo bintu biguhanira, kuko iyo Imana ibona yuko bikwiye yuko umugabo agira abana, abagore babiri cyangwa batatu, ntiyari kurema Adamu Aho guca imuremera Eva. Aho naho arume tuvuze Yari tuba tugiye kumuremera, kuvyara. yari kugenda kuri Adamu, hama Adamu ahejeje gacimukuramwo Eva, ihejeje gacimukuramwo Makurata, ihejeje gacimukuramwo Bibiyana. N'abandi. N'abandi n'abandi. Mugabo yabonye yuko yokuramwo urubavu rumwe, hama ikamuremera umwe. Aha tugiye rero, tuba tugiye kuvyaha. Reka tugeraho onye, ntitujye tugarukirize kubyaha, ngaha. tugarukirize aho. Twe twiko turavuga ko ni umugore, si umugore. Umugore aba hehe? Umugore n'umuntu ameze, arangwa n'iki? Umukobwa arangwa n'iki? Cane Je gose. nabivuze, mwavyumvise ivy'iwanje. Mwe tuba tufate nk'uko mwebwe twe tubari imbere ko turaburana namwe. Mwumvise ivyo Arumera yireguye, nanje mwumvise ivyo na défense. Nyatari sana. 65 609 609, muze mutubwire. Reka rero ndababwiye yuko tukiri kuri Radio Black FM 94.9. Ndetse ko turi mu kiganiro Good Morning. Uno munsi rero tukaba twariko tuyaga muri WhatsApp Today, tuvuga ati mbega itandukaniro riri hagati y'umugore n'umwigeme cyangwa se umukobwa ni ryahe? Mwumvise ama argument, mugabo ndumva yuko je na Trésor ntitwopfa tuhahurira. Oya, nta na Mugabo gato. mwebwe muraza kumubwira Trésor ati: "Trésor, ziba ivyo birofa." Reka rero ndababwire yuko tubakunda cyane. Ikiganiro Good Morning kirabandanya mu kanya gatonya, tubaho umurongo kugira mushobore kugira namwe ico mushikirije. Musimbire kuri YouTube mugira partage, na cyane cyane yuko mushobora kwandika Black Media, mukaja no kuri Facebook, ibintu bikamera fresh sana. Ntimwibagire gushira mu magroupe, ku ma statut, kuri WhatsApp hose, mugasangiza abagenzi banyu, nabo bakababwira ati mbega itandukaniro riri hagati y'umugore n'umukobwa yoba ari iryahe?